Fy enw I yw ALED Roberts. Dwi'n dod o Plas Dyll Llanryd yr Ymochnant, ond ers gadael Coleg Llysfasi yn 1997 wedi bod yn gweithio fel rheolwr ffarm ar ffarm beef a defed yn Rhos ger yr Wrecsam. Dwi'n cynaelod o Clwb Fferm Ffactor Tanat a wedi cynrychioli Sir Trefaldwyn yn nifer o pethau, barnu stoc dros y wlad ac tynnu y celyn tyg o fo, a wedi ennill y sioe frenhinol yn Cymru yn 2003. Dwi wedi bod yn watchad Fferm Ffactor dros y blynyddoedd a wedi gael weld gyd o'r challenge mae pobl yn gorau wneud. A does ddim byd o hynna'n poeni fi llawer. Dwi'n hoffi curo bob beth dwi'n wneud a dyma fy cyfle fi i curo Fferm Ffactor.